Tao po. Ipap. Ilan po? One. Two. Ipap. One. Ipap. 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 Ah. Ipap. Ipap. Bye. Sing ka muna, sing. Ilan? Hi guys, hindi ko ma-understand kung anong sinasabi niya. Ilan? Ilan? Ha? Tatlo? Okay. 1, 2, 3. Ilan? Pengi ako ipap, baby. Pengi ipap si tatay. Lagi daw ipap sa sito. Ipap kay tatay at ipap sa'yo. Go, bigay mo kay tatay yan. Tatay, yeah! Ano? Oh. Ay, ipas. Ako ay Milo. Lumipad sala. Hindi ko na naki. Mumpok na pala.